acısızca yan, bitenlere yan, sözüme inan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hikmet'in Motovlog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hikmet'in GG sesli motorunu inceliyoruz. Mayıs gösteriler için belediye adım Burak Aynen Motovlog kanalına farklılıklar yapıyoruz. Hikmet'e hareketlerini gösteriyor. Bu manyakta nasıl gidiyorsun merak ediyorum. Gözlerimi kapatayım. Motor tanıtma videosu. Altında sol aynası olmayan başlangıç motor olduğu için zaten genellikle motorlar ufak kayıp oluyor. Ama temizliğini bulmak daha temiz. Ben temizim diyen temiz değildir. Bu motor 2012 model bir motor. Gördüğünüz üzere kazaları var. Yani eksiklikleri var. Yani şunu bile ben kendimi vidal atıp buldum. Yani o yüzden çok sorgulamamak lazım, çok çarpmamak lazım. Sonuçta ekonomik şartlarda yani bir model drift almak var bunun gibi ama onun haricinde çarpmaklar bu arada içinde. O motorun nedeni belli. Yani bunun gibi tatmin gençler için bir motor, bu motor yani daha hızlı gideyim, hani şeyli gideyim, adam bir motor. İyicisi bundan naked değil. Parasını hak eden bir motorlu, evet. Malzeme kalitesi var, şeyleri var. Güzel bir motor. Aslında mesela burada bir kaza yapıyoruz. Yani motor perte çıkıyor. Gerçi kullananı da vakit lazım. Yani o yüzden doğrulanmayacağım. Yeni erkekler, al bir tane ekmek kardeşim. Adamlar arka tarafındaki şeyi motorumda Tiger egzoz var. Motorumu daha yeni topladım. Nereden baksanız. Balatalarını değiştirdim, onu bunu şey yaptım. Geçen sene rakamlarına göre arkadaşlar yani 8-8,5 bin lira civarlarında toplayabilirsiniz. Tabii ekstra olarak da benim kendi işçiliğim var. Sadece normal işçiliği yok. Yani insanın işçiliği yok. Benim kendi işçiliğim de var. Tanıdık ustanız vardır. Onları bakabilirsiniz. 50-55 bin liraya satıp aldım. Yani 60-65 bin liradan para yapıp sürücüye alın yerine bir Honda Drift'e alabilirsiniz. Malzeme kalitesi, sınıf işçiliği bunların hepsinden önemi var. Çünkü yani 7 bin liralık bir motorla 70 bin lira bir motor. Yani 70-65 arası ederi var. 75'e ben kendim satıyorum bu arada motoru 77 bin liraya koydum ama 77 bin lira gittiğini ben canlı gözümden biliyorum. Zaten seçimle yaklaştı. Herkes stokçularda başladı yani.
gidiyorsunuz malzeme almaya, motorun malzemesini bulamıyorsunuz. Onlarca şeyler istiyoruz. En azından onun bir yıllığı var yani. Bu motorun alınacak bir motor mu? Bu paralar alınacak motorlar değil. Yani zamanında 13.500 liradan yukarı çıkalım deyince baktım böyle hadi 25 almayayım demişti. Ama şimdi bu motorlar olmuş 5.000 lira. Olmadı o anda. Sağlamlarından baktım. Pasat tepkisi böyle. Şartlar gezim motorlar. Ben motorumdan memnunum. Alacak olan alabilir. Performans konusuna gelelim. 120 cc motor 6 vites. Tam olarak torkunu hatırlamıyorum. Ama kendi bağlamında iyi bir motoru. Ne? Okula mı? Evet. Bende de bir detay gerek o zaman bu kadar bağırdı. Beklemeyecek oldu. Benim kaygıda arkadan geliyor. Önden gittiğini görmedim demirde. Marekli belediyenin çalışıyor arkadan. Elimizden geldiğince kimseye rahatsızlık vermemeye çalışıyoruz motorlarımızda. Yani ben çok gezen dolaşan bir insan değilim. Motorum bile sanırım 39, 212 olmuş. Ama hiç gitmek gibi sürgün motorlarımız. Ekim'den açık. Şahsiyetinde geliyor. Polis çıkacak korkusuyla var ya. Böyle siz viteste 15 gidiyor. Kamera var yapma. Ana doğru lan. Ben kameradan ceza yemiştim. Burada değil mi?
burada yapamıyorum. Motoru kendi sesini alışmış şimdi. Bak. Olmaz ya. Çek. Daha iyi pisler gelmemiş. Ne? Daha iyi pisler gelmemiş. Geldin mi? Saate bak bakayım. Saat 08'de oğlum. Ne? 08. 9:08. Oo. Daha çok var. Sen dolaşacak kadar. Ha. Boyutu mu? Birader bak ne kadar güzel. Benim motoru var. Güzel, güzel diyorlar da. Güzel kaldı. Kabul ediyor. Oraya koy diyor. Oraya koy. Ya şey, kamera müdür olması yapacak mısın? Müdür. Okula girişinize engel. Anahtarı ne burada? Nasıl kal bende ya? Dur dur.